mwana wanu wamkazi asagwiliridwe. Mphunzitseni zinthu 10 izi. Kugwiliridwa kwa mkazi wina aliyense sikulakwitsa kwa mkazi ogwiliridwayo ayi, komano ndikulakwitsa kwa munthu amene alogwiririra. Video iyi cholinga chake ndikufuna kumpanga prepare mwana wamkazi azindikire komanso akhale okonzekera pa mascenarios ngati amene wawa, komanso ndikumpanga protect, kufuna kumteteza mwana wamkaziyo kuti angathe kuziteteza bwanji zinthu ngati zizi zitati zamuchitikira. Pa azimayi atatu ena aliwonse, mzimayi mmodzi amakhala zonena kuti anakumana pa chizungu timati physical or sexual violence, anakumanizanapo ndi nkhanza za mtundu ngati umene uwo. Ndi mu chaka cha 2024 mokha makeses okwana 12,000 okhuza azimayi gender based violence ndi amene anapangidwa report mdziko lathu lino la Malawi. Ndiye tipange bwanji? Chinthu choyambirira kwambiri chimene tikuyena timphunzitse mwana wamkazi ndicho build strong worth and confidence, ndiko kumanga kuzizindikira mwana wamkazi wina aliyense kuti iyeyo ndi golide, iyeyo ndi worth, ali ndi value, ali ndi confidence. Chifukwa mwana wina aliyense wamkazi akazindikira ichi chikhala chinthu choyambirira, mwana ameneyo ali likely kupanga speak up when uncomfortable. Ameneyo angazindikire phindu lokuti ayankhulepo ngati pakuchitika china chake chimene iye chisakumusangalatsa. Komanso mwana amene akuzindikira phindu, value imene iyeyo ali nayo, ameneyo ali ndi chances akulu onena kuti atha kukana ma inappropriate behaviors zina zake zosakhala bwino zikamamuchitikira. Pala anthu ena ake amatha kumasoweresa ana akazi, kwagwira malo osayenera. Ndiye mkazi amene akuzindikira kuti iyeyo ali ndi value, tikamphunzitsa zimenezo ora akazindikira zimenezi, ali ma chances akulu okana mkhalidwe ngati amenewo. Komanso mwana amene ali ndi ma chances akulu onena kuti atha kupeza kufuna chithandizo akakumana ndi nkhanza zoterezi. Ndiye nthawi zambiri tikuyenera tizayankhula ana athu akazi zakufunikira kwa kulemekezedwa iwowo, chifukwa tikapanda osatero azifira kuti iwo ma victim, so azingovomereza chinthu ina chilichonse. Ndiponso tikuyenera tizaphunzitsa kunena kuti ali ndi ufulu onena kuti ayi, ngakhale kwa anthu akuluakulu kaya ndi kwa azibale olo atakhala anthu owakhulupirira kwambiri. Fani zomvetsa chisoni kuti zimatha kufika ankolo eneni wakumugwiririra mwana. Ndiye mwana wina aliyense akuyenera adziwe kuti ngakhale munthu omuyandikira ngati akuchita zinthu zosayenera ali ndi ufulu wake ndithu onena kuti ayi, chifukwa thupi lake iyeyo belongs to her always. Thupi lina lilonse la mkazi olo la mwana wa mkazi ndi lake ndithu. Chinthu cha number 2 chimene tikuyenera timphunzitse mwana wina aliyense wamkazi, we have to teach clear boundaries early. Taphunzitse malire, and malire amenewa azindikire anawo akanali achichepere. Ndiye tikhale very specific and practical. Tikuyenera tiauze specifically kuauza onena kuti wina aliyense sakuyenera agwire maliseche awo. Komanso tikuyenera tiphunzitse ana akaziwo kunena kuti wina wake asafunse iwowo zinsinsi zokhuzana ndi thupi lawo. Pali ena amafunsa ndithu mafunso oti apange drive kuti apange zinthu zina zake zosayenera. Ndiye kuauzanso kuaphunzitsa zonena kuti atha kunena kuti ayi loudly, mokweza mawu and leave immediately. Taphunzitse anawo, chifukwa pali ena amatha kunena kuti ayi koma akungokhalabe malo omwewo. Tiye taphunzitse kunena kuti anene kuti ayi komanso akuyenera achokepo pamalo pamenepopo nthawi yomweyo. Ndiye tiye taphunzitse anthu amene wa ma scenarios practically. Tiye tipange nawo zinthu za practical osati kumangogwisa ntchito mawu okha. Tiye taphunzitse kuti adziwe kuti kodi iwo angathe kuyankha bwanji pa nthawi ngati zimenezi practically. Chinthu cha number 3 chimene tikuyenera taphunzitse ana athu akazi kuti asamagwiriridwe ndicho open communication, no fear no shame. Taphunzitse anawo azitha kuyankhula posakhala ndi mantha olo posaopa wina aliyense, komanso posachita manyazi. Chifukwa makeses ambiri akugwiriridwa ndi amene ali unreported. Anthu ambiri amene anagwiriridwa sananenebe ayi, amene ananena ndi ochepa chabe. Ndiye taphunzitse kufunikira kupanga communicate, kuyankhula andi ayankhule mosachita manyazi komanso mosaopa. So tionesese kuti mwana wamkazi wina aliyense akudziwa kunena kuti atha kunena china chake, china chilichonse chomukhuza iyeyo popanda kumpanga blame at the end. Komanso timpange assure kuti akatero tizamuteteza, komanso sitizampanga punish. Pali ena amampasa chibalo kumulanga mwana chifukwa wanena maganizo ake. Komanso timpange assure mwana wamkaziyo kuti zimene anganenezo ifeyo tizamukhulupirira. Tiye taphunzitse zimenezi. Chifukwa chinthu chimene tikuyenera tichidziwitsitse kwambiri nchonena kuti mwana wina aliyense amene amaopa kulangidwa amakhala chete. Ana amene nthawi zambiri amakhala chete ndiye kuti amaopa kuti niwe mwalanga. Ndiye kukhala chete kwa anako ndi kumene anthu ogwiririra
amakunyadira kwambiri chifukwa amadziwa kuti olo ndi mpange izi mwana uyu sangakaulule ndi chifukwa yake iwowo even amabwera ndi kuwaopseza nawo usakaulule ndidzakumenya ndi anaja amaopa. So tiyeni aphunzitse communication kuti atha kupanga communicate, atha kunena mosaopa komanso mosachita mantha ena aliwonse. Chinthu cha namba 4 chomwe tikuyenera aphunzitse ana akaziwa is to teach situational awareness. Tiyeni aphunzitse ana athu akaziwa kuti iwo ngati apange notice unsafe environment, malo ena aliwonse amene ali unsafe kwa iwo, malo amene ali kokha, malo amene kuli anthu achilendo amene akuwapasa mphatso iwowa, anthu achilendo amene afuna athandize munjira ina yake. Tiyeni aphunzitse ana athu akaziwa kuti azikhala anthu opewa kukhala okha ndi anthu akuluakulu olo munthu wina aliyense wachinyamata in private spaces. Komanso tiyeni aphunzitse amene waonera kuti akuyenera azikhulupirira ma instincts. Pali nthawi zina zake thupi lako limatha kuwuza kuti malo ano sali bwino. So tiyeni aphunzitse ana akaziwa kuti they should trust their instincts, and when they notice such or mwina china chake chikufirika kuti chili off, azipanga action instantly, whether kupanga seek company ya munthu wina wake or to leave such a place. Komanso chinthu cha namba 5 chimene ana akazi akuyenera adziwe or chimene tikufunika ati aphunzitse ndichonena kuti digital safety matters too. Masiku ano kunjako kwabwera technology and makeses ambiri amayambira online. Masiku ano kugwiridwa kwambiri kwa ana achizimayi achitsikana kumayambira online, and izizi zimayambira malingana ndi mmeneso aina akewo amazipangira present online. So tiyeni aphunzitse kunena kuti sakuyenera azipanga share ma personal photos, zithunzi zovula kaya zodukula, fa zimenezo zomwe zimapanga attract attention ya anthu ena ake amene angachite zinthu zosayenera pa ana athu atsikanayo. And tiyeni awuzenso kunena kuti sakuyenera azikakumana ndi anthu amene akumana nawo online alone, fa amapanga ma connection ndi kapezeka kakumana kumseri, koma zinthuzo zinayambira pa TikTok kaya zinayambira pa Facebook kaya zinayambira pa platform ina iliyonse. So akuyenera aphunzitse kunena kuti akakumana ndi ma cases azimuna ngati amene wawa amene afuna kuwapanga exploit, azipanga report komanso ndikupanga block ma inappropriate messages. Chinthu cha namba 6 chimene tikuyenera timphunzitse mwana wamkazi wina aliyense kuti iyeyo asakhale victim ozagwiriridwa ndicho we should encourage safe circles. Tiyeni alimbikitse kunena kuti azikhala ndi anthu amene ali odalirika komanso okhulupirika, aziyenda nawo, azicheza ndi anthu ngati amene wawa. So tiyeni aphunzitse kuzindikira anthu amene ali okhulupirika kwa iwo, anthu amene ali azibale awo. Komano tiyeni aphunzitsenso kunena kuti even azibale awo palinso ena amene angathe kuwagwiririra. Anthu amene akuyenera akhulupirire ngati aziphunzitse awo, funa ana amakhulupirira kwambiri anthu ngati amenewo, aziphunzitsiwonso atha kuwagwiririra. Anthu ena aliwonsewo tiyeni aphunzitse zimenezizi. Tiyeni aphunzitse kuti anthu amene ali safe kwa iwowo ndi ndani. Tiyeni aphunzitse malo amene akufunikira kuti iwowo akapezeke. Pali malo ena amene mwana wamkazi akapitako enawo amaonera kuti uyu wabwerera zakuti kunoko. So let's teach them ma safe places where they can go to. Komanso chinthu cha number 7, let's teach them basic self-protection skills. Tiyeni ana athu akaziwa malingana ndi zaka zawo zimene iwo ali nazo, tiaphunzitse kuti kodi angathe kuziteteza bwanji. Tiyeni aphunzitse mmene iwo angathe kukuwira kuti ayitanise chithandizo. Tiyeni aphunzitse mmene iwo angathe kuthawira kuti apange escape, kuti apewe malo amenewo. Komanso tiyeni aphunzitse timati self defense training. Taphunzitse kakarati ndithu, kung fu ndithu, kaya kuluma ndithu, kaya kufinya ndithu, kaya kukanda ndithu, kaya kugwisa ntchito chida chilichonse imene ali nacho pa nthawi ngati imeneyi. So goal ya zimenezi zowaphunzitsira zimenezi sikuti azikamenyana ndi anthu ayi, komano cholinga chake kukhale kunena kuti kuwapasa iwo opportunity, kupanga create opportunity to escape, kuwaphunzitsa iwo njira zimene angathe kuthawira pamalopo. So tiyeni aphunzitse kuti kanthawi kochepa akangopanga that technique nthawi yomweyo athawepo pamalopo. Chinthu cha namba 8 chimene tikufunika timphunzitse mkazi wina aliyense, mwana wa mkazi wina aliyense, ndicho be careful with who has access to her. Akuyenera akhale kusamalisa kwambiri kuti kodi amene ali ndi access ya iwowo ndi ndani. Chifukwa chinthu chomvetsa chisoni kwambiri nchonena kuti izizi zimakonda kuchitika kwa anthu omudziwa mwanayo, anthu amene mwanayo akuwadziwa ndi amene nthawi zambiri amakonda kuwagwiririra nawa. So tiyeni tiziye apanga monitor ana athuwa kuti kodi nthawi zawo zambiri apanga spend nthawi yawo ndi ndani, kucheza ndi ndani, kukhala ndi ndani. For anthu amenewo ndi amene amatha kuwachita chipongwe ana athuwo. Ndiye tiyeni tiphunzire kusasiya anawo, tiyeni tikhale anthu opewa kuwasiya anawo malo amene ali unsafe or unverified environments.
komanso tiphunzitse kuti azikhala ana ajakapu ozindikira kwambiri behavior ina yake kamasintha pa environment imeneyo ali. Chinthu cha namba 9 chomwenso chiti chofunikira kwambiri is to teach boys too. Tiphunzitsenso anyamata awo za khalidwe limene lili. Ndiye ngati tikuwalera ana amuna olo timakhala nawo olo timatha kuwayankhula nthawi ina yake, tiphunzitse ana amunawo kuti pali kufunikira kwanji kumulemekeza mzimayi kapena mwana wa mtsikana, komanso tiphunzitse kufunikira kwa consent. Tisachite chinthu chimene winayo sakuchifuna. So tiphunzitse za harmful ideas about masculinity, zinthu zosakhala bwino, khalidwe losakhala bwino ku gender inayo, chifukwa izi zimathandizira kuyambirira kukhala munthu amene tili proactive not reactive, chifukwa kupewa kuti ndi chinthu chimene chofunikira kwambiri ngati tifuna ateteze ana atsikana. It is also about raising responsibility in men. Komanso nkhani iyi ndiyoyika udindo mwa azimunawo, chifukwa kugwiririra sungachitike ngatinso azimuna palibepo. Iwo ndi amene akuyambisa khalidwe ngati limene lili. So cholinga chake ndikuwaphunzitsa azibambo kuyipa kwa khalidwe umenewu. Komanso chinthu cha namba 10 chomwe chili chomalizira kwambiri kwa makolo tonse or ena tonse amene tili ndi azibale achizimayi or atsikana ang'onoang'ono is to watch for warning signs. Pali nthawi inatu imene zizindikiro zimatha kubwerera poyera. Ndiye tikhale anthu ozindikira zizindikiro ngati zimenezi. Zizindikiro zake nzotani? Sudden fear of certain people. Pali nthawi ina yake mwana wamkazi amatha from nowhere kungoyamba kumuopa kwambiri munthu wina wake. So inuyo mukuyena mufunso lichachitika nchani? Pamene tikuyena tikhale naye pansi mwana wathuyo tiyambe kumfunsa kuti chichitika nchani, chifukwa chani akumuopa wina wake kwambiri. Or ma behaviors ena ake amatha kungopanga withdraw or unusual silence. Mwana wamkazi amatha kungokhala chete, ungoyamba kukhala wachete nthawi ina yake, or kumangopanga withdraw, kumangokhala pa yekha nthawi ina yake. Tizipanga notice zimenezo. Nthawi zambiri zimenezo zimaonetsera zinthu zimene mwana wathuyo akukumana nazo. Komanso tione ma changes in sleep or behavior, kusintha kwa chikhalidwe chake kwina kwake, komanso even kagonedwe kala affected munjira ina yake. Makolo tizikhala very vigilant komanso alert to these behaviors, chifukwa zinthu zimenezi zimatha kuoneseratu kunena kuti ndiye kuti china chake sichili bwino kwa mwana wanu wamkaziyo. Final thought pa video yathu ndionena kuti inuyo chimene mukuyena mudziwe ndichonena kuti suti mungathe inuyo pokhala kholo or mchimwene or ankolo wake wa mwana kuti inuyo mungathe kukwanisa kupanga control dziko lonse ayi. Simungathe kupanga control anthu onse ayi. Komano inuyo chimene mungathe kuchitapo ndicho kupanga raise daughter who is aware, confident and supported. Inuyo mungathe kumulera mwana wanu kukhala mwana ozindikira zomwe zikuchitika at surrounding yake, iyeyo kukhala so confident, komanso kukhala mwana ochenjera, komanso kumpasa support mwana wamkazi ngati amene yoyo. Komanso inuyo muli ndi kuthekera kopanga create environment imene abuse ya mwana wamsikana sili likely to happen. Komanso inuyo muli ndi kuthekera kopanga environment imene ili safe kwa mwana wamsikana kuti asapangidwe abuse. Komanso kupanga environment imene mwana wamkazi ngati atatoa chitidwe zimenezi azikapangidwa report kuma authorities, anthu amene amuyandikira, kaya ndi ya mfumu, kaya ndi makolo ake, kaya ena lonse amene ali akulu, kaya ndi ku polisi, kaya anthu ena ake audindo. Zinthu ngati zizi zikamuchitikira, ndi chikhulupiriro kuti lero tagawana zinthu 10 zimene zingathandizire kuti mwana wathu wamkazi timusiye safe. Chifukwa ngati muli naye mwana wanu wamkazi mukuyena mudziwe kuti izizi ndithu kwa iyeyo zitha kumuchitikira chaposachedwa, sooner or later, and then kholo linalilonse limene likhale lokonzekera for such scenarios. If you find this video helpful to you, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.